Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe, karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis, gratis. Gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe guys. Selamat menonton, enjoy! Aku zino enati. Ba, dökö na zino da'e le. Bisa betul malu ni ada apa le. Mati bau. Lowalangi ba urong-urong mihoga bongi da'a khö Bapa Calugu ba Lowalangi. Oke. Tuku si ai gabu nasi are. Oke. Lö u'ila na so nibe ba da'a si tou ba u'ila no la'öli si tou danö ba li lo. Oke. Da'a zi no payawe ba. Manö mohalö kefe da'a dania. Ah, apa ya ba auri gua resi Lowalangi. Oke. Hulö ba auri manu, na lö mukuri ba lö manga bawa. Eh, ba fofo. Oke. Si no tola liga e ba bulu geu. Alayan. Ya, tak ubah, Nat. Eh, Nat, halo dodoko. Ae, ba magi ba auri gua re besai. Lö si mamanga ono bebe khögu na. Ilo bala. Ai labu dödömu. Kefe zomasi'ö. Inga bu da'ö. Aisa yare wa matunögu ku bale. Ya paci gua re Lowalangi. Oke. Ba yo manö khögu ezo manö muhalö gabu are. Oke. Börö anio manö gabu sai ba bangai-ngai ni. He, bihalö fusi. Wa obolo gabugu si tou andre khögu manö zokhöda. Berarti kami manö tinggal. Ae, be tau fi ani takoko da tamawa. 80.000 sara moto. Ba, si mane khögu bale alöi si. Aine wai ta, tama mana ugabu maku. Tola wa. Tola wa. Ana babi wa mai ködo, he börö. Oke, aine taisa. Ina murah khögu ginatö. Berarti kamu manö si tou nasi daya. Khömö manö si tou nasi. Uju ke uju. Ye, sama. Ai, ba khömö manö si tou nasi da. Khögu manö, Toni, kau pada sih, tapi. Kau tu manö sangai. Berarti o manö la fayo ya, tu baru-baru hai. Oke, tau. Eli, kalau ngoda sabata wali. Haya itu. Haba oya halö gabu. Ahori so manö. Berarti khömö manö si tou zinga nasi. Biar fusi, biar dede en tala manö gabu. Bai bisa na sonia. Ai. Eba oya Lowalangi. Tahu kada rasa. Bada tabe ba na'u. Ada? Ana alio ha'i. Alio. Ada ke skobi alio ha'i. Ya, ya. Alio ha'i naku. Alio da. Eh, alio ha'i ada ke skobi alio da ya. Hena. Eh, alio ha'i Lowalangi alio. Da ya. Asa bata sara moto ma'ö ya. Ya. Eh, gedu. Ami dödö daha manga ita. Ya. Kalau salah tu dua moto ya, Ibu, ha? Enak. Atau nggak moto aja, i. Lele, ba oya ha khöda sa. Ya, ada lö alio migino. He, ada lö mate migino, oh, ya, ya. Ya. Hala, ngoda sakali wa. Baru lagi tengah hari dah saya. Ya, iya. Ha, ha, ha. Ya, tokö da kabusa ya. Uhuhu. Kabui. Ya, so, korika, iya. Ya. No, bene kasih tahu membantu. Moto. Aduh, enak. Ya, no fitu moto ya. Ai tu kasita. Lara ita ya. Na kali satu moto ya. Ba tenga boe, murah ke guna tu kan. Aman. Tenga ni habo ita kiai. Aman. Ala bu ba bau wa. Barase niha wotölö hili da'ö moroi si tou mege no wa. He, ba bangalu soguna. Lo hawisa dakhö ku si togahu. Lagu niha lo. Selesai faigi wa. Ah. Soe. Hello. Ana sangi khögu gamuto bali. Ana sangi khögu gamuto bali. Hei, ira si tou fangali namagu ato. Kalian ya yang ngambil gabus sama aku. Oh no. Ana mama ngosi pade bale ba khönia mege togahu dai ba. Pada bele ahö. So zomasi ami dokter Nanar Danar. Oh no. Ah, gogo waya kau le. Ui. Yo. Adia. Haluni, tafake. Ada bele. Hai. Hai. Salaka. Ada. Sorry na wegu so. Ada. Ulia. Ala, itu sana. Na para ya uga. Ayo, pakai tu lagu. Ogana pada la hulunia, bro. Tabaloi mangawuli ira ta. Ufaigi ame gai koli na bunai wa. Tabaloi. Tuko tanai wa. Kena gaboi. Ah. Aku di logoi. Suara paluka ira. Mau tahu. Ini mau tahu. Ah. Ah. Eka, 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 eka. Ola bu besi tu raja sekolah gabugu. Osisio wa le, osisio wa. Ayo kamu tu mege. Oi basi na ulugu megele. Ana ulu. Ulu dong no gisai dong gini gigi masuk ah. Poso wa poso lo. Ani tahu kan wa. Ah, sago ba. Bang, le. Kalau kan nemu ah. La bal ke daya ke fade ira mege. Ai ke gua ya aing. Ah, dada ni ada. Anak ke atur ke dah setu bawa. Kalau bayar tu pula be. Tahu ku masuk ai. Aing. Si tengah salat. Aing, aing. No, hö, saya ke. Saya calawa nama ni harus saya ke. Saya ke. Noa. Ai. Ai, ira sa'ena. Ah, uhalungi khönia sa. Tenga manö bara wa sabar. Toro fal sa'e. Ah. Toro fal. Ira moro siawa. Ya, ira moro siawa. Toro aga. Ai deh. Toro aga, ai. Ai aga. Na maniha modere la ufakö da yoi samusa. Öda, öda saida. Iya, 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 Adau. Ba khömi nasa gawu fatou. Tanö namagu. Ah. Dah. Inati. Satu dia hari. Nanti anu anu saya. Eh, mana börö göi samösa. Fadakö khönia. Yo, kamu. Ya, itu. Tobaya. Tobaya, be. Aisyah. Alö khömi wa lalö gawu mi. Mawuli ta. Tabu le, tabu isa, eh. Ya mate ira toma de ombong. Manoa aine. Fasalakha tau si mate. Fai taine. La'ila-ila wa khögu gawu dami. Walahal. Ah, no abi busi dödö, ya ita si möna. Eh, masogölö. Sogölö le. Mafabali ita. Ba da zalua khögu sai bau tunu khögu. Lau, pai ha kemana khögu? Sogölö. Mafabali ita, eh. Ayo. Pada utar sama. Pada apa itu?